Veremos lo que son los ruidos aórticos. Estos ruidos tienen ubicaciones específicas para escucharse. En ellos se encuentra el foco aórtico, el cual se encuentra la válvula aórtica, el foco tricúspide, en el cual se encuentra la válvula tricúspide, el foco mitral, donde se ubica la válvula mitral, y el foco pulmonar, en el cual se ubica la válvula pulmonar. El corazón tiene varios componentes, el cual sería la vena aorta, la vena cava superior, la vena cava inferior, la válvula, la arteria pulmonar y la vena pulmonar. Estos mismos llegan y salen por dos aurículas, el cual sería el derecho e izquierdo, y llegan a los ventrículos derecho e izquierdo correspondientemente. Entre las aurículas y los ventrículos hay algo llamado válvulas. Dependiendo de dónde se ubiquen, tienen distintos nombres, el cual sería la válvula tricúspide, que se encuentra entre la aurícula derecha y el ventrículo derecho. Después de esto, el ventrículo derecho pasa la sangre a la arteria pulmonar, donde se impulsa con la válvula pulmonar. Después de esto hace el cambio de gases y llega la sangre oxigenada a la aurícula izquierda utilizando la válvula mitral, llegando al ventrículo izquierdo, y por último pasa la válvula aórtica, que pasa por toda la aorta e impulsa la sangre al demás cuerpo. Dentro de lo que acabo de decir se pueden escuchar varios ruidos. Hay dos primordiales, en los cuales serían los fisiológicos, que el primero se da al cierre de las válvulas auriculoventriculares. Estos se dan en las válvulas tricúspides y en la válvula mitral. Al término de esto llega el cierre de la diástole. El cierre de la diástole, ahí es donde ocurre el segundo ruido, que es el cierre de las semilunares. Este mismo se da en distintas válvulas, en las cuales son la válvula pulmonar y la válvula aórtica. Entre estos hay un tercer ruido que se llama llenado ventricular rápido, el cual nos da a entender que llena los ventrículos de forma rápida, pero esto puede ser de forma fisiológica o de forma patológica, dependiendo del caso y que se dé a un estudio más a fondo. Por último, se puede encontrar la sístole articular, el cual normalmente no se debe de escuchar en una valoración de sonido. ¿Por qué? Porque el ventrículo no se debe llenar tan rápido que hasta se pueda escuchar un sonido. Si ocurre esto es porque hay un exceso de trabajo en los ventrículos y por la ayuda de las válvulas correspondientes. Esto 100% es una circunstancia o debido a alguna patología. Estos serían los ruidos aórticos y gracias por poner atención.